Oh my God. Good afternoon, guys. Sunday buffet. Yan naman sa palibot namin, guys. So, Maulan na Sunday. oh, tinupi na yung mga mahiwagang malaking payong, guys. Dahil po, signal number 3 po tayo, guys. Yan naman. Alam mo, nahuli ka, no? Di, alam mo ba? Nahuli si Gaya, guys. Nahuli siya. Guys, nahuli si Yang Yang, guys. Nahuli, nangangawa ng fire, guys. Nanganguha siya na. Nanganguha ng blue thirds, guys. Ang fried chicken, Joy, oh. Crispy fried chicken joy. Max version. Naman. Guys, Midori. unti-unti na pong lumalakas yung hangin, guys. Sa labas, guys. Ingat-ingat, Yeah. Pitana. Ingat-ingat, guys. Signal number 3 po tayo, guys. Maulan na Sunday, guys. Mabagyo, guys. Ayan po yung mga tropa, guys. Naglilinis, guys. Kahit mabagyo, guys. Ayan, naglilinis yung mga tropa, guys. Hindi natin alam kung bagyo, kung maraming papasok na guys ngayon, guys. Nag-cancel na nga eh. Cancel na pala yung ibang, guys, na reservation, guys. Dahil sa lumalakas na yung hangin sa labas, guys. Ang sipag ng mga tropa natin, oh. Yan, oh. Cleaning day Sunday. Cleaning day Sunday, mabagyo na Sunday. Hong Kong style. Oo. Flex lang daw yung bagong ano natin. Yung kinikis-kes, yung susunugin, tapos kikis-kisen. Oo. Parang lechon kawali lang yan, kaso tinatawag yan na Macau. Pork Macau. Yan mga tol, oh. Malutong na malutong yan. Juicy juicy. Masarap na masarap. Sinusunog yung balat yung mga tol. Tapos kinikis-kis at pinapalutong ulit. Yummy yummy juicy pa. Ayan, guys. Si Kerong, guys. Nagsawa na sa karol ng Magi, guys. Kaya yan, naglalaban na, guys. Si Josie. Ang pagpapanggap ni Kerong, guys. Ayan.